Teise konverteerimise tarkvarana vaatame FreeVideoTo iPod Converter. Ei maksa ennast lasta häirida selle tarkvara nimetuses. Käivitame selle kõigepealt. Ja tegelikkuses on siis tegemist tarkvaraga, mis võimaldab meil salvestada videoid MP4 formaati. Nii et see MP4 formaat on siis kaasaegsem formaat kui FLV, teatavasti siis FLV formaadist on loobunud ka Adobe, nii et on siis veebi videoformaatides üle mindud just MP4-le, et ühtlustada siis erinevate tarkvara gigantide arendust. Lisaks siis Adobele ka Apple ja Microsoft. Nii et ka siin on meil olemas siis sarnane kasutajaliides, mis ka tarkvaral FreeVideoTo Flash Converter, saame valida kõigepealt siis siia aknasse failid, mida tahame konverteerida. Võtan selle sama faili, mis ka eelmis näites, Lighthouse Open. Seerel näitan ära, kuhu ma soovin konverteeritud faili salvestada. Panen selle jälle desktopi peale. Ja jällegi on mul olemas siin eelseadistused, erinevad MP4 siis kvaliteedi astmete saavutamiseks. Paik on pantud siis ka resolutsioonid kuni 480x320. Kui ma võtan siit vasakult devices sektsioonis siis teise valiku, näiteks Apple TV, siis on minu kaadrisagedused oluliselt suuremad ja ka resolutsioonid on suuremad. Kasutaks audiokodeeringut AAC. Nii et antud tarkvara ei võimalda meil siin neid seadistusi muuta, ent see teeb ka selle kasutamise märksa lihtsamaks. Nii et klikin seejärel nupul Convert. Nii et näiteks kui me vaatame, see lõpetab ka lühiülevaate siis selle nimetatud tarkvara osas.